Apa tipatsanepo update yokhudzana ndi maliro a malemu Esau Kanyenda Black Mamba, mmodzi mwa osewera akale a timu ya Flames, timu ya fuko. Chabwino iwowa tikudziwa bwinobwino zonena kuti anatisiya ku UK, ndipotu anatisiya chifukwa chonena kuti anadwalika nthenda ya kansa yomwe inadzagwira chiwindi chawo. Ndeno malinga ndi mmene zimayendera poyambapo anthu kumati ayi Kanyenda yakhoza kubweretsedwa kuno ku Malawi, thupi lake kupangidwa repatriated chani ayi, koma hakubanja abwera ndi update yonena kuti iwo watu apanga chiganizo choti m'bale wawoyi amuyika komweko ku United Kingdom, ku UK komweko, sabwera naye kunoko ku Malawi ayi, amuyika komweko pazifukwa ndesanakambe kuti zifukwa zake nzotani. Anthu ambiri ndithu anali ndi chidwi chonena kuti no Esau akhoza kubweretsedwa kuno ku Malawi, komano ayi ndithu akubanja, nanga akubanja ene malilonda ndi akubanja ene munthu akamba zonena kuti ayi iwo akufuna amuyike komweko. Sitikuziwa ndi ma logistics kapena mwina transport chani sitikuziwa makosti, koma ndikukhulupirira zoti boma linakatha kuthandizapo, komano iwo apanga chiganizo chimenecho. Of course chomwe chinangomveka nchonena kuti polipo tachibale ake banja lake lili komweko chani I think family yake alipo angapo kaya kumene koko, ndi apanga chiganizo chimenecho kuti tikhoza kumuyika komweko no m'bale wathuyi. Amene amayankhula zimenezi ndani? Amene amayankhulatu ndi mchimwene wake yemwe ndi Christopher Kanyenda. Ndamapereka uthenga umenewo kuti ukhale ngati ndochokera kubanja ndi ukhale ndogwirika osangoti yayi motere yayi ndochoka kubanja ndi ndothenga ogwirika. Chabwino kuchoka pamenepo amafotokoza pamene wa Christopher Kanyenda kunena kuti mene zilili apa date limene titamuyike m'baleyu sitinalikonze yayi, komabe tikukambirana zimenezo, ndipo ndi mmene zikuonekera tikhoza kumuyika weekend kapena weekend ya wiki yamawa, chifukwa chonena kuti kunoko ku UK samalola zonena kuti maliro ayikidwe mkati mwa wiki yayi, koma amafunika ziyikidwa weekend. Nde tili ndi weekend ngati tingakambirane bwinobwino zikatheka, tikalepherananso nde kuti tili ndi weekend ya wiki yamawa imeneno I think tizakhala panga finalize china chonse bwinobwino, komano ifeyo tikungodikira kwena kuti Dr. atiuze makamaka ndi mmene alili iye Esau Kanyenda, thupi lake mmene lili kuti tinokotino zili motani. Ndeti akatiuza condition mmene zilili doctor, ndi kuti ife tipanga ziganizo based on the decision kapena zimene recommendations zimene atiuze a doctor. Chabwino menemo ndi mmenetu afotokozera akubanja kumeneko zosakhala bwinoto tikamakamba zinkhani zimenezi. Chabwino nanga kuno ku Malawi kodi zikhala motani? Mmene zililimu zikuoneka kuti amene amayang'anira za mpira wa miyendo kunoku ku Malawi I think akupanga zilinganizo zonena kuti atumizeko kaya ndanthu I think ndanthu atatu amatero kaya atatu ngati si 4 oti akakhale nawo pamwambo umenewo kukayimira ndithu Malawi kumbali yokhuzana ndi bungwe limenelo loyang'anira za mpira wa miyendo kunoko ku Malawi. Nangano kuno kukhala kukuchitika zotani limenelo ndefunso, chifukwa anthutu zikachitika moja ndi kachisoni kamabwera anthu kamba zambiri zabwino za munthu ameneyu ayi anachinya zigoli mwakuti anatithandiza motere amene anaofunikira kwambiri, give it 2 to 3 days mona utino zinthu zidzanthu ayiwala basi back to their life somewhere. Of course sitingamalire mpaka nakalekale, we understand, komano pokha munthu uja akayikidwa m'manda ndi pamene beti mainati zikhala pasi mwina ndi kumapezeka zono tayambano kuzitolera kuti nde moyo tuyenda bwanji kuchoka wapita chisogolo, nde kunoko kodino maprogramu ndotani. Kunotu kwakonzedwa maprogramu ndi bungwe lina lotchedwa Football Legends Association, okay, kuli Football Association of Malawi lomwe ndoyang'anira za mipira ndi kuli Football Legends Association. Iyi ndi bungwe loyang'aniranso pano akatswiri madolo amene ankapanga chana anasewera mpira kunoko ku Malawi, madolo eni ma legend anali ma idol yakatako eni basi, ndi anakonza bungwe lawo. Ndi Esau Kanyenda anali mmodzi mwa magaya mbungwe limenelo, and anali very very active malinga ndi mmene akukambira makosana bungwe limenelo. Ndipo kambaro makamaka mlembi wamkulu wa bodi ya bungwe limeneli yemwe ndi Solomon Gomezani Nchawi, amene yota kunena kuti
mene zilira papa mfeyo kuno kuti konza nde kuti no miyambo yokukumbukira m'bale wathu ameneyo kumpatsa ulemu wake wapaderadera nanga sinde kuti sitibeso chance yonoti tikakaone manda ake za ndizingona mwina muzituzi ngati zingarusidwe ndakubanza akafuna komano ndati kuno kuti kufuna tibeke ulemu wathu mwapaderadera nde chomwe tipange ku Kamuzu Stadium komwe ndi ku Blantyre kuchitika mwambo kumeneko okumbukira m'bale ameneyo Esau Kanyenda ndipo uchitika lero pa 4 December 2025 ya nthawi yonde sinatipeze mwina zikabwera bwinobwino tingakupaseni ma update. Okay, I think nthawi ilipo pakuti no iyamba 9 koloko ndithu mmamawa tikapanga cheka paro nthawi sinde kuti mwambo umene osokweneno khala uyamba. This is 9:30 nthawi ende kulekodai ndekuti mwambo umenewo uyenera kukhala kunena kuti no wayamba ngati palibe zina zake zotsamwitsa kumeneko ndi ku Kamuzu Stadium kuzabwera nde kuti no ku Bingu International Stadium so kumene kujaso nde kuti kukhaso nde kuti kuli chani kuliso mwambo mbali ya anthu aku Lilongwe ndipo kumeneko so apanga chimodzimodzi. Okay, ndeno mwambo omwe uchitike ku Kamuzu Stadium amene autsogolere ndi mmodzi mwa osewera akale a Flames ameneyo dzina lake ndi James Sangala pamene mwambo umene nde kuti no uchitikire no ku Lilongwe umenewo nde kuti no utsogozedwa ndi Jim Galuwa yemweno ndi wapampando wa board ya Football Legends Association imene makamba ija aimene moto ndimene zikhalire. Zosakhala bwinete apa tikamataire ndete matino basi no m'bale uja wapita ndino pamene patunde timangosala ndi memories abwino kumbutso zabwino kuti anali munthu otani akuoneka kuti anali munthu odekha akuona kuti anali munthu ozichepetsa osati ozipopa anthu akatchuka nde kuti anthu ena amamva makhangati kuti basi azisowa mtendere fwa chakutchuka kwawo koma iye anthu ngakhala anthu amene amamuziwa kuchokera mu ghetto aliyesa kukamba kuti anali munthu odekha munthu uyu ndipo samadzimva sanasiye kucheza ndi munthu wina aliyese fora anatchuka ndithu anali munthu wabwino kwambiri wozezeka mmene moto ndi mmene zilili tingokamba papa pamasewero onse amene anasewera mkulu amene Esau Kanyenda a team ya Flames masewero amakwana I think 60 chakuti ngati si 70 chakuti ete komano samadutsa ndi kuti 75 masewero amenewo magame onsewo amene anasewerawo iyeyo anapezeka zonena kuti anamwetsa mufesero pamenepo magame onsewo anagoletsa zigoli zokwana 22 magame 75 below ndekuti anachinya zigoli zokwana 22 anali striker wamphamvu akuona kuti anali striker wamphamvu fande kuti ngati anachinya zigoli zimene zozo mulini magame amene olomugawe chimodzimodzi pali magame ndekuti 22 akuchinya nanga ma assist kungothandizira so zoti yayi anali tu player wamphamvu amene yoyo ndithu Esau Kanyenda mzimu wake use mumtendere komanso ndekuti pamene ma process osakupangidwa kumeneko ku UK ayitu ndekuti Mulungu atsogolere zonse kuti no pamapeto penipeni ziyende bwino ndipo no alandire ulemu wake pamene akuyikidwa manda mwa ulemu. Muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma kwayika molemeza maganizo anzathu akuti